Tov zuqc yiem mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyangx haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz. Ih muonz nor yie mbuo daaih duqv nzoih nyei oc, laengz gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo, yaac naaic deix fin-saeng mbuo buonv njaih hnangv haaix nor fai oc, zaangc laaix. Oc, zuov yie oc, zuov yie bun gorqv-kaeqv yaac fih hnangv yie oc, zuov yie bun taux yie fuqv fin-saeng, guoqv liemh fin-saeng caux zanc fin fin-saeng oc, aengx a'hneiv zipv mbuo buo dauh fin-saeng bieqc naaiv dienx taaih oc. Fih hnangv nyei, a'hneiv nyei, yie mbuo aengx duqv buangh doic. Dangh maaih maanc aengx nzuonx daaih mangc gaax oc, mbuo jiu tong, maaih maanc bun fin-saeng mbuo aengx jiu tong taux mbuo gorngv maaih deix nyungc gouv fai maaih deix nyungc fienx deix jiu tong bun mbuo oc. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, aengx a'hneiv nyei zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz nyungc muonz zanc oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz se yiem naaiv 11 hlaax 24 oc, 2023. Mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv. Lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv ih muonz mbuo oix gapv zunv oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou gorngv taux 10 nyungc zeqc naanc oc, yiem I^yipv Deic-Bung mangc gaax maaih haaix deix haaix nyungc nyei oc. Hnangv naaic nor dangh mbuo maaih maanc daaih mangc gaax oc. Ih muonz zanc fin fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux 10 nyungc zeqc naanc yiem wuov I^yipv Deic-Bung mangc gaax oc, yietc kang yietc kang dorh jienv mbuo juangc jienv mangc jienv mingh oc. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, aengx juangc jienv oc, fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic juangc jienv daaih hoqc hiuv Ging-Sou oc, gorqv-kaeqv. Tov mienh muoz tengx jienv jiex saeng oc, ndau wuov maaih camv dauh nor ninh mbuo gorngv ih zanc Facebook ninh tiuv deix fai naaiv Messenger tiuv deix liuz nor, dienx taaih cuotv daaih mv tiux njapc daaih faaux ninh mbuo nyei phone mi'aqv nor, ninh gorngv, ninh mbuo ei laaic duqv mbuo mv cuotv fai laeh nor, yie haiz camv dauh hnangv nor gorngv. Ninh nor hnamv daaih nor mienh muoz se gorngv ninh mbuo, mbuo tengx jienv jiex saeng nor, haaix mingh taux ninh mbuo duqv buatc nyei. Mbuo mv jiex saeng nor ninh mv nangc buatc. Facebook naaic ninh tiuv camv haic. Ndau wuov aengx se gorngv mbuo nyei phone, mbuo nyei điện thoại naaic mbuo longc lauh deix nor ninh yaac tiuv. Ninh yaac tiuv nor nzunc baav naaiv mbuo zatv ninh zatv daic ninh ziouc tiuv, tiuv mingh dieh nyungc mingh ninh ziouc naaic dienx taaih cuotv ziangh hoc mv tiux mingh bun ninh buatc aqv. Naaiv mbuo mv jiex saeng naaiv ninh ziouc naaic mv buatc nyei. Hnangv nor se daaih tov mienh muoz tengx jienv jiex saeng oc laah, tengx mbuo tengx jienv jiex saeng bun mbuo mienh muoz oc, gorngv sienx Tin-Hungh nyei fai maiv sienx deix baac mbuo fungx bun ninh mbuo, gunv fungx bun ninh mbuo oc, fai fungx bun bieqc wuov gorn yaac duqv nyei, tengx jienv muangx oc. Se gorngv yietc nyungc mienh muoz, se gorngv dongh mbuo mv buatc ninh, ninh tiux bieqc taux mbuo nyei điện thoại ding ding deix cuotv fai nor, gunv jangx jienv oc. Se gorngv yiem naaiv dienx taaih muonz-muonz oc, yiem naaiv leiz-baaix faam, sieqv dorn guanh, leiz-baaix hmz, aengx caux jienv leiz-baaix hnoi, hietc norm ziangh hoc oc, yiem naaiv Taiv deic bung, yiem Esie bung, hietc norm ziangh hoc mbuo gunv bieqc taux Facebook liuz, mbuo bieqc taux wuov Iu-Mienh dienx taaih wuov oc, ninh daaih cuotv, mbuo yietv bung cuotv liuz, mbuo yietv jiu tong yietv njaaux naaic ninh daaih cuotv naaic oc. Hnangv naaiv nor mbuo gunv bieqc naaic nor ziouc lorz duqv buatc oc, lorz duqv buatc mangc gorngv taux muonz-muonz njaaux jienv nyei Ging-Sou waac oc. Hnangv naaic nor, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz oc, duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv norm ziangh hoc, juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yie fuqv fin-saeng aac, koi dangh maaih liuz jiu tong deix fienx bun yie mbuo oc. Mangc gaax, mingh zoux deix haaix nyungc oc, gong-bou nzuonx daaih. Wuov hnoi leiz-baaix mv buatc aqv. Longc hnyouv duqv buangh mienh muoz ih ndorm oc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih norm leiz-baaix se ndau wuov duqv maaih qangx benx laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv yiem naaiv America deic-bung oc, benx heuc wuov Thanksgiving nor, mienh muoz duqv nyanc jiex-zaangc oc, sic jiex-zaangc daaih nyanc laengz zingh Tin-Hungh, dongh wuov Tin-Hungh dorh jauv bun daaih lorz duqv buatc norm deic-bung ndau-touv daaih ndau wuov duqv yiem naaiv America deic-bung. Tin-Hungh ceix fuqv bun duqv maaih bungx nqoi nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Ndau wuov dongh ndau wuov kuv jaang bieqc America deic-bung wuov deix janx ninh mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv norm ndau-touv yiem, ninh mbuo nyanc jiex-zaangc. Taux ih zanc ninh mbuo dingc naaiv ndau wuov leiz-baaix 11 hlaax nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix feix benx ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv. Hnangv naaic yie mbuo daaih duqv ndau wuov fih hnangv nyei. mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, laengz zingh Tin-Hungh duqv dorh jauv yie mbuo taux naaiv norm America deic-bung daaih duqv kuh yiem kuh nyanc. Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih nyanc maaih hopv, maaih ndau wuov lai-hnaangx, maaih gong longx, maaih ziex nyungc, duqv laengz zingh Tin-Hungh. Camv jiu-baang yaac fih hnangv nyei duqv juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, yiem Fuqv Fin-Saeng duqv jiu tong deix gorngv taux oc, Meiv Guoqv nor, yiem jiex daaih leiz-baaix feix wuov ninh mbuo duqv oc hoc laengz zingh Thanksgiving oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi oc, hnangv naaic nor. Wuov njaih nyei jauv ni. Wuov njaih jauv oc, laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov taux naaiv 11 hlaax oc, ninh mbuo koi buonv njaih liuz aeqv, koi buonv domh njaih oc, ndau wuov ninh mbuo heuc elk wuov, ndau wuov nyungc njaih naaiv se ninh mbuo koi 6 hnoi bun mienh maaih qangx duqv buonv oc, yietc hnyangx 6 hnoi liuz, 6 hnoi liuz aeqv, buonv mv duqv daaih mv duqv aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo nyei biaa buonc mienh oc, yie mbuo nyei ndau wuov jiu-baang juangc jienv ndau wuov mingh camp se duqv, yie mbuo norm jauv se duqv dauh, zoih wangc fin-saeng duqv dauh, juangc jienv taan, nyei duqv orv camv nyei, bun nqoi biaa buonc mienh. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv jiu tong deix fienx bun mbuo hiuv oc. Guv Lienh fin-saeng aac, jiu tong caux deix mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, hnangv aengx duqv buangh nzunc liuz, se mv maaih haaix nyungc camv oc, ninh nyungc nor, daaih ih zanc yie mbuo naaiv jiez gorn juangv liuz aqv, yietc zungv hnangv yaac Fuqv fin-saeng gorngv nor, nyanc jai zaangc. Wuov zanc lunx nyei ziangh hoc wuov nyanc jai zaangc gauh kuv, ih zanc nor haiz ganh nyungc mueic mi'aqv. Mv baac gauh kuv jiex se jangx jienv Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun zinh ndaangc bieqc naaiv Meiv Guoqv nyei deic-bung nyei Meiv Guoqv Janx liuz, ih zanc nzie taux mbuo, yie gorngv taux Tin-Hungh nyei en nor, mbuo daaih jangx taux mbuo nyei njoux en naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. O, hnangv naaiv gorngv mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh aqv. O, laengz zingh oc, Guv Lienh fin-saeng oc, duqv jiu tong caux jienv mbuo oc, bun mbuo duqv hiuv deix fienx oc. Hnangv naaiv nor, yiem Janx-Zei deic-bung ni, fin-saeng aac, maaih deix nyungc fienx daaih box bun yie mbuo hiuv fai oc? Yie yaac da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo yiem baav bung maengx, Ziouv dorh jienv mbuo njiec naamh bung maengx daaih yiem naaiv naamh bung maengx. Liuz yaac laengz zingh Ziouv bun yiem hnyangx-daauh 2010 faam daaih taux naaiv aav lamh deix setv mueiz hnyangx aqv. Liuz aqv, ih zanc norm ziangh hoc se yiem naaiv naamh bung maengx yaac maiv juangv, maiv ging juangv ndongc haaix, yaac maiv yuoqv, jangv jangv horpc. Loz-hnoi zanc yaac haiz jangv kuh yiem, muonz zanc yaac bueix njormh, jangv kuh bueix njormh, maiv juangv, maiv yuoqv, maiv cuotv hanc. Ging laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv, duqv longx aqv laanh hnangv Meiv Guoqv aqv. Baac deix hnoi se yiem naaiv naamh bung maengx mv duqv hnangv wuov Janx-Saeng diuh gorngv yiem Meiv Guoqv duqv nyanc jai zaangc. Hnamv dorn se yiem hnangv naaic se jiu-baang se mienh muoz dorng jaa camv, maaih mienh lunx mienh dorng jaa camv, nyanc orv camv deix hnangv lorqc, duqv nyanc orv camv. Ih hnoi baac fin-saeng nyanc orv. Laengz jeiv nyei yiem Janx-Zei deic-bung dongh ninh mbuo nyanc nyei dungz orv fai caux jienv yungz daaih nyei jai nor, gauh kuv jai zaangc camv lorqc. Nor naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh oc, bun fin-saeng, yaac bun fin-saeng, guv lienh fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc, duqv buangh liangx jiu tong deix oc, fienx daaih bun mbuo duqv hiuv deix oc. Hnangv naaic nor, nor fih hnangv nyei laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haic zipv mbuo mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Faa^lang^setv, Canada, nor Iu-Mienh mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Maaih deix cuotv ga'nyiec guoqv mingh zoux gong, ga'norm guoqv mingh zoux gong, mv baac duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv yiem Iu-Mienh. Fai nqa'haav aengx bieqc daaih mangc nyei oc. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc, gorx-kaeqv. Laah ndau wuov mbuo haiz ih zanc naaiv mbuo jangx gorngv taux 11 hlaax, ih hnoi 24, aengx maaih 30 hnoi hnangv taux Yesu, mbuo Yesu zuqc seix zipv nyei hnoi, naaiv mbuo maaih gong camv nyei. Yietv bieqc norm hlaax daaih haiz mv gaengh bieqc mv baac zingh nyeic hlaax naaiv haiz gong camv gorx, gong camv gorx tiux hingh nyei. Ndongc waac zingh haiv yaac zuqc mingh, hnangv zingh maix yaac zuqc mingh, mouv naan yaac zuqc mingh, เวลา zuqc mingh lorz dorh meih taux mouv naan. Naaiv gengh gong camv nyei oc. Hnangv gorngv mbenc jienv mingh dangh Laauh Guoqv naaiv mv gaengh duqv mingh. Hnamv daaih nziex zuqc mingh, zuqc mingh nyei lorqc, zuqc mingh dangh. Naaiv maaih camv norm dorngx zuqc mingh. Yietv maaih haaix dauh oix zoux haaix nyungc nor, laah zoux meih mv baac fih hnangv nyei, haaix dauh oix zoux haaix nyungc nor gan zoux, weic zuqc mv norm hnyangx aav lamh jiem nyei. Maaih haaix lingh ndiev hnangv jiem, gengh siepv gorx. Meih mv zoux ih hnyangx nor, zuov jienv dingh hnyangx zoux. Mbuo hnamv jienv oix zoux ih hnyangx zoux nyei gong naaic, zoux mv gaengh ziangx nor, zuqc gaanv deix zoux nyei. Naaiv maaih ziex nyungc nor gengh oix zuqc gaanv. Mv dungx ngaih oc. Hnangv naaic nor, mbuo hnamv jienv gorngv, o, njang hnoi, njang hnoi, njang hnoi nor zoux bun ziangh hoc za'gengh siepv haic. Zinh ndaangc fu'jueiv naaic haiz hnyangx, yietc hnyangx naaic haiz lauh gorx ndaauv gorx, mv baac ih zanc gox deix benx domh mienh daaih, haiz yietc hnoi haiz siepv gorx liuz aengx caux jienv yietc hlaax haiz siepv gorx, yietc hnyangx yaac haiz siepv gorx. Hnangv nor mienh muoz dongh mbuo maaih qangx nyei oc, mbuo zoux nyungc gaanv deix njiec buoz leiz lengc jeiv nyei oix zoux se zorqv mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai zoux horpc zoux ei Ging-Sou nyei waac naaiv dongh mbuo oix zuqc zoux oc, njiec buoz zoux oc, mv dungx zuov njang hnoi oc. Hnangv naaic nor ziangh hoc ziouc mingh nor mbuo maiv da'nqaang aengx daaih zorqv naaiv deix ziangh hoc nzuonx naaiv oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem norm ziangh hoc ga'kaeqv mbuo oix longc ziangh hoc daux gaux weic deix mienh muoz. Liuz jangx ga'kaeqv gorngv lengc jeiv nyei duqv mbenc deix dienv fangx gorngv taux saeng-hnyangx nor fai ninh nyei dorn oc. Hnangv nor ga'kaeqv. Laah, ndongc wuov ninh nyei dorn, za'gengh oc, laah, ndongc wuov, naaiv ninh maaih ninh nyei, ninh maaih fangx, ninh haiz maaih fangx nangh nyei oc. Ninh nyei dorn, ninh dorn heuc ga'naaiv jei fiv jienv la'kuqv loz, jei fiv jienv zeiv, yie hiuv daaih, ninh dorn buatc aqv. Ninh nyei dorn heuc ndongc wuov saeng, saeng-dingc, saeng-dingc, yangh ziouh dingc, yangh ziouh dingc oc. Duqv 38 hnoi hnangv, yie duqv 38 hnoi aqv. Ih zanc yiem ndiev ndie-sai biauv duqv 6 hnoi aqv. Ninh mbuo yiem Điện Biên saengv oc, yie laah yiem Điện Biên saengv. Ninh mbuo ninh nyei dorn naaic taux qiex mv cuotv nor. Maaih ndie-sai gorngv nziex maaih haaix nyungc ga'naaiv yiem wuov piem bei hlo fai haaix nor zoux bun taux qiex mv cuotv la'haaix nor, zuqc zorqv hlang dorqv, zorqv wuov oxygen dapv jienv mbu'zorng nyei. Nor se daux gaux weic mv dauh ndongc wuov ziouh dingc oc, yangh ziouh dingc 38 hnoi jeiv. Yaac ninh nyei die nor heuc ndongc wuov saeng-hnyangx oc. Ninh nyei m'sieqv dorn heuc Meix Dingc, Meix, heuc Meix hnangv, leiz-dangc mienh. Hnangv nor mbuo mangc deix mbuo fangx maah, yie bungx deix ninh fangx taux ninh gorngv nyei waac aqv. Zorqv yie yietc zungv muoz-doic oc, dongh mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh wuov, yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv duqv buatc yie nyei, yie ziux daaih nyei fangx naangc wuov yaac meih mbuo yietc zungv yaac duqv buatc wuov deix tengx jienv yie daux gaux weic yie nyei fu'jueiv se yie mbuo bieqc daaih naaiv ndie-sai biauv duqv 6 hnoi aqv. Liuz duqv yie mbuo bieqc daaih duqv 2 hnoi liuz daaih gamh jienv naaiv qiex naaiv oc. Naaiv yie mbuo naaiv Janx-Zei Guoqv ninh mbuo heuc tauv qiex oxy wuov, gamh oxy naaiv. Naaiv se laengz zingh mienh muoz-doic mbuo tengx jienv daux gaux se fu'jueiv ninh zungv heng deix aqv, mv baac yaac longx gaengh dangx gorn wuov. Tov mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux. Ninh nyei mbuox se heuc wuov Yangh Jiem Dingc oc. Yie se benx ninh nyei die wuov se heuc Yangh Saeng-Hnyang. Caux jienv yie nyei m'sieqv se heuc wuov Dangc Meih oc. Tov meih mbuo yietc zungv Giduc mienh yaac tengx jienv daux gaux weic deix yie mbuo hmuangv doic yaac weic taux yie mbuo nyei fu'jueiv oc. Naaiv buatc ninh gamh jienv hnangv nor nor se wuov hmien nor baeqc nyei, siqv nyei, aav dangh zorqv cuotv liuz nor wuov ninh nyei hmien nor goiv yienc oc. Ninh ganh jieqv daaih maeng daaih wuov, yie mbuo ganh zuiz-mienh hnangv yaac sienx Ziouv daaih mau haic wuov yaac haiz hingh mv jiex mv deix apv eix taux naaiv deix baeqc zingh nyei jauv wuov. Tov meih mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux weic deix yie mbuo oc. Yie mbuo se yiem wuov, yiem naaiv Janx-Zei Guoqv Điện Biên saengv oc, yiem njiec wuov muangx nyei. Gorngv ei yie mbuo naaiv Janx-Zei Guoqv nor se wuov yiem njiec wuov Hueic Likv caux xã Bá Mì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên oc. Se yiem naaiv Janx-Zei Guoqv wuov. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh duqv buatc nor tengx jienv daux gaux yaac laengz zingh fin-saeng mbuo naaiv. Se wuov fin-saeng Kaeqv ninh duqv heuc yie kapv fangx daaih juix bun ninh nor wuov, se ih zanc yie kapv daaih se juix bun fin-saeng meih. Tov meih bungx cuotv dienx taaih liuz tengx jienv yie mbuo daux gaux weic deix yie mbuo hmuangv doic caux yie mbuo fu'jueiv oc. Laengz zingh yie mv haih gorngv haaix nyungc camv wuov. Se gorngv yie nyei waac naaiv mv qiemx zuqc nor wuov fin-saeng bungx faaux nor, fin-saeng yaac zorqv buang jienv yie nyei waac cuotv duqv nyei oc. Se laengz zingh fin-saeng camv oc. Naaiv, Yangh Saeng Hiaang oc, Yangh Saeng Hiaang tengx ninh mbuo daux gaux bun deix ninh mbuo fu'jueiv. Duqv 38 hnyangx, ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv. 38 hnoi, 38 hnoi, 38 hnyangx oc. 38 hnoi, 38 hnoi. Liuz aengx caux jienv lengc jeiv nyei daux gaux weic naaiv oc, Naix Guangv oc, Naix Guangv yiem naaiv Kunv Porn jiu-baang yiem ໄຊຍະບູລີ oc, ແຂວງໄຊຍະບູລີ. Ninh butv cancer nor oc, butv wuov baengc benx ມະເຮັງ nor wuov nor tov daux gaux weic ninh oc. Ninh bueix jienv ndie oc, ndie-sai biauv ndie ວຽງຈັນ duqv lauh deix nziex maaih hlaax nyieqc mv bei oc, nor tov daux gaux weic. Liuz a'jang aengx maaih dauh oc, wuov Jiem Li fai Jiem Fin oc, dongh ninh aengx fiev daaih gorngv tov daux gaux weic deix ninh oc, oc, ninh nyei jaaix mun wuov aengx caux jienv wuov hnoi mbuo haiz fienx zipv fienx ninh aengx kouv nyei oc, hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic oc, hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun ga'lienh fin-saeng oc, oc, div mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Oc, naaiv mbuo daux gaux oc, liuz tov mienh muoz-doic zungv lomh nzoih daux gaux weic ninh mbuo, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih zanc laengz zingh haic meih, yie mbuo aengx duqv gapv doic yiem naaiv nzungh dienx taaih weic juangc jienv oix hoqc Ziouv nyei waac. Yie aengx juangc jienv tov Ziouv tengx deix mienh muoz dongh maaih baengc yiem ninh mbuo ganh nyei sin fai ninh mbuo nyei fu'jueiv hmuangv doic nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Da'yietv dauh se tov Ziouv tengx naaiv Naix Guangv, ninh se yiem Laauh deic, yiem wuov Kun Porn laangz. Ninh benx cancer daaih. Yaac ndo wuov, Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx hniev nyei baengc bun dauh dauh buangh nyungc baengc nyei mienh. Mv baac Ziouv, meih dongh wuov hlo jiex wuov dauh Ziouv, hlo jiex wuov dauh ndie-sai, nyungc-nyungc meih zungv haih zorc duqv nyei. Se gorngv Ziouv nyei za'eix meih zungv oix tengx ninh zorc longx. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh ndongc haaix yaac ndo wuov, maiv gunv baengc hniev fai hnangv haaix nor, tengx ninh haih bungx nzengc hnyouv bangc Ziouv. Weic zuqc Ziouv dongh nduqc dauh dongh za'gengh haih tengx ninh wuov dauh hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx ga'naaiv Saeng-Hiaang, ninh se yiem Jaav-Zei Guoqv Điện Biên Saeng wuov. Ninh nyei gu'nguaaz duqv yietc hlaax lengh diqv dien. Ziouv aac, ndo wuov, ninh corc faix haic, ninh nyei ganh nyei sin mv gaengh maaih qaqv, ninh yaac, ninh nyei hnyouv, ninh nyei piom daic, tauv qiex mv gaux, ninh yietv mv maaih oxygen tauv tengx ninh nor, ninh nyei hmien maengx lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh, yaac oix ninh nyei die ninh maa nyei hnyouv, tengx jienv ninh mbuo haih bangc Ziouv, tengx jienv ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv tengx ninh mbuo. Mbuo yaac sienx jienv gorngv Ziouv oix tengx naaiv gu'nguaaz faix zorc ninh nyei baengc, ninh duqv piom longx henv daaih, mv lauh ziouc ninh ganh haih tengx ninh ganh nyei sin tauv qiex gaux, maiv zuqc bangc oxygen tengx ninh liuz, mv lauh haih duqv die maa dorh jienv ninh nzuonx biauv aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Aengx jiex mingh taux wuov dauh cengx heuc haaix nyungc beiv ninh nyei sin sietv se yiem Meiv Guoqv deic-bung. Tov Ziouv tengx ninh. Ziouv aac, ninh nyei ndo wuov sin sietv naaiv se maaih ziex nzunc mingh lorz ndie-sai, ndie yaac mv haih tengx. yaac mbuo ganh yaac mv haih hnangv nor tengx ganh duqv longx, mv baac Ziouv aac, meih yaac fih hnangv nyei, nyungc-nyungc baengc meih haih zorc duqv nzengc. Ziouv aac, tov meih ganh tengx ninh zorqv nqoi ninh nyei sin-sieqv nyei baengc, dongh ninh haih duqv kuh yiem mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Jiex mingh aengx taux naaiv Jiem-Fin, ninh yaac yiem naaiv yaac fuqv fin-saeng longx cing mbuo naaiv. Liuz tov Ziouv tengx ninh, ninh yaac jaaiv mun daaih lauh aqv. Jiex mingh jiex daaih jaaiv mun naaiv za'gengh aqc haic Ziouv. Tov Ziouv tengx ninh nyei jaaiv mun nyei jauv, tengx ninh zorqv nqoi, tengx ninh haih duqv longx daaih ziouc haih mbienc nyei jiex mingh jiex daaih goux hmuangv doic caux jienv fu-sux Ziouv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aengx maaih yie mbuo dongh mv haiz nyei coiv ndongc haaix zungv maaih nyei, maaih deix baengc mienh maiv gunv yiem haaix yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv dau ninh mbuo nyei daux gaux waac oc, tengx ninh mbuo haih yiem duqv jiex yiem naaiv seix zaangc ganh longc Ziouv tengx ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo naaiv naaiv fungx bun Ziouv aqv. Tov Ziouv tengx yaac lengc jeiv nyei tov Ziouv tengx jienv Zanh Fin fin-saeng njaaux taux yie mbuo ih ndorm taux Mose caux jienv Ziouv ganh paaiv Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh mbenc, dorh mbenc jauv dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv ninh mbuo zoux nouh nyei jauv. Mv baac ih ndorm se yie mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv 10 diuh, 10 nyungc zeqc naanc nyei jauv. Tov Ziouv tengx yie mbuo oc, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv deix Ging-Sou dorh daaih longc yie mbuo nyei maengc. Mbuo naaiv dorh ziepc Ziouv aqv, dongh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh ga'lienh fin-saeng orqc, dengv mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc nor. Mienh muoz dongh mbuo haiz liuz yaac bun mbuo duqv jangx taux yaac daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Orqc, yiem mbuo biauv fai yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo jiu-baang, mbuo yaac mv dungx la'kuqv weic naaiv deix mienh muoz daux gaux orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor orqc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Zanh Fin fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih aengx mangc taux 10 nyungc zeqc naanc orqc. Hnangv naaiv yiem I^yipv Deic-Bung nor, juix norm ziangh hoc bun Zanh Fin fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo duqv buangh doic juangc jienv bun mbuo hoqc Ging-Sou. Liuz aac, ih muonz yaac Ging-Sou nyei zaang se ndaauv nyei. Muonz mbuo juangc jienv hoqc mingh taux gorngv mbuo jiez gorn hoqc yiem naaiv, mbuo da'yietv nyungc se tov mbuo muangx dienx taaih nyei mienh mbuo maiv la'kuqv. Mbuo zanc mbuo jiez gorn mbuo hoqc yiem Tin Deic Douh borqv jienv daaih se mbuo hoqc yiem liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic mbuo hoqc liepc wuonv nyei gorn-ndoqv laaix jiez gorn yiem loz-ngaengc buv se yietc nyungc naaic mbuo saauv taux hnangv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, Ging-Sou nyei gouv douh nyei wuov zien gouv douh maaih zorng-zengx yietc kang jiex yietc kang bun mbuo hoqc borqv jienv daaih. Ninh mbuo yaac dorh daaih longc ziangv taux dongh wuov yiem loz-ngaengc buv nyei jiex daaih nyei jauv dorh daaih longc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Jiex daaih mienh, jiex daaih nyei mienh, yiem maaih zorng-zengx nyei mienh yiem ninh mbuo mingh ndaangc. Ih muonz mbuo borqv jienv nyei se mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux 10 nyungc zeqc naanc. Ninh cuotv wuov I^yipv Sou yiem da'nyeic zaang mingh taux 11 zaang. Ging-Sou se ndaauv nyei, mv baac se oix njapc qangx gorngv deix hnangv. Yaac maiv haih gorngv duqv muonc. Se gorngv mbuo gorngv muonc nor, ninh yaac gengh maaih dorngx gorngv nyei, mv baac mbuo njapc qangx gorngv jienv oc, gorngv jienv mingh. Liuz jiez gorn se ih muonz mbuo yaac caux mbuo mienh muoz juangc jienv hoqc nyei liepc wuonv nyei gorn-ndoqv cuotv naaiv I^yipv Sou maaih i nyungc. Da'yietv nyungc se yaac njapc qangx gorngv deix taux wuov I^saa^laa^en Mienh zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Hnangv naaic mbuo mangc taux weic I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung nyei gorn-baengx. Hnangv nor gorn-baengx se mbuo buatc taux jiez gorn se weic Yosepv nyei seix, I^saa^laa^en Mienh cingx daaih duqv biaux bieqc mingh yiem jienv I^yipv Deic-Bung. Liuz Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh hiaangx jienv faaux. Hiaangx jienv faaux daaih liuz mbuo buatc jiex daaih naaiv nor, hiaangx jienv faaux daaih liuz, yiem I^yipv nyei hungh diex yaac buatc I^saa^laa^en Mienh hiaangx yaac hiaangx siepv, Ninh mbuo yaac gengh henv haic. Hnangv naaic mbuo buatc cingx daaih hungh diex ninh mbuo cingx daaih nzauh heix I^saa^laa^en Mienh, mbienv hnyouv, mbienv hnyouv daaih gauh henv ninh mbuo, gauh maaih qaqv ninh mbuo. Liuz yaac oix nzauh heix I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv ninh mbuo nyei deic-bung. Hnangv naaic mbuo cingx daaih buatc hungh diex cingx daaih, mbuo buatc cingx daaih oix zorqv njiec lingc weic zorqv I^saa^laa^en Mienh daaih weic zoux nouh, hoic I^saa^laa^en Mienh bun ninh mbuo kouv jienv mingh, bun ninh mbuo zuqc buonv naaiv yiem I^saa^laa^en, zuqc buonv yiem I^yipv. Naaiv mbuo buatc dongh norm dorngx jiez gorn nyei dongh naaic. Hnangv naaic mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc zoux nouh yiem jienv I^yipv Deic-Bung. Mbuo buatc za'gengh maaih ziex nyungc nyei buonc ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo maaih ziex nyungc zoux gong kouv. Maaih deix zuqc za'gengh zuqc hoic maengc ziex nyungc mbuo buatc taux gorngv. Liuz nqa'haav mbuo buatc Tin-Hungh oc, mbuo Tin-Hungh nyei za'eix cingx daaih bun dauh Lewi Fingx oc, Lewi Fingx nyei dorn longc dauh Lewi Fingx nyei sieqv zoux auv. Liuz ninh nyei auv yungz duqv dauh dorn daaih, ninh yaac bingx jienv dorh heuc i buo hlaax nyieqc nyei dorngx. Liuz zoux gau oc, dorh gau, gu'nguaaz gunv zoux gunv hlo, gu'nguaaz yaac gunv zoux gunv nyiemv mbui, bingx jienv aqv. Hnangv naaic mbuo buatc cingx daaih m'dauh wuov Lewi Fingx nyei auv cingx daaih zorqv luoqc diqc normh, zieqv norm ndaan daaih. Liuz zorqv gu'nguaaz dorn zaangh jienv, liuz bungx oc, bungx njiec ndaaih. Liuz bungx njiec ndaaih mingh nyei ziangh hoc se mbuo doix zuqc wuov norm ziangh hoc mbuo gorngv bungx njiec ndaaih. Liuz aqv, hungh diex nyei sieqv mingh wuov ndaaih, mingh wuov ndaaih mingh nzaaux sin. Liuz cingx daaih duqv buatc norm quen, norm ndaan zaangh jienv gu'nguaaz dorn zorqv daaih eix leiz se zorqv cuotv daaih mbuo buatc taux m'dauh hungh sieqv tengx wuov cuotv mbuox heuc Mose. Hnangv naaic nor mbuo buatc Mose norm mbuox, Mose duqv heuc norm mbuox se hungh sieqv tengx cuotv mbuox daaih, hungh sieqv tengx heuc daaih. Cingx daaih Mose duqv norm mbuox baac ninh daaih yietc liuz norm mbuox daaih mv tiuv, Mose nyei mbuox. Hnangv naaic mbuo buatc daaih mingh mangc borqv jienv mingh taux dongh nqa'haav oc, nqa'haav Mose hlo daaih. Mose yaac hlo daaih ninh yaac duqv zoux wuov hungh fun, duqv zoux hungh fun liuz hlo daaih mv baac mbuo buatc haaix nor, ninh mangc taux buatc maaih norm hnoi ninh buatc wuov I^yipv Mienh caux ninh juangc fingx nyei mienh wuov mborqv jaax. Liuz ninh cingx daaih bun ninh eix leiz mbuo buatc taux Mose ninh qiex jiez haic, ninh zorqv dauh I^yipv Mienh daix daic dorh mingh biopv jienv yiem wuov sai-ziou ndui. Liuz biopv jienv wuov sai-ziou ndui, liuz mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc maiv nangc lauh ndongc haaix. Liuz ninh nzauh heix ziouc nqa'haav maaih sic cuotv daaih. Liuz ninh gamh nziex, liuz ninh cingx daaih zuqc biaux oc, biaux mingh yiem wuov Mi^ndien Deic-Bung tengx Ye^to, se ninh nyei ong-daa goux ba'gi yungh camv hnyangx nyei. Liuz mv baac maaih hnoi nor, maaih hnoi nor ninh buatc ndiangx-dorn-fomv, ndiangx-dorn-fomv, buatc douz zieqc ndiangx-dorn-fomv. Eix leiz se douz zieqc ndiangx-dorn-fomv mv baac buatc zieqc nyei mv baac ndiangx-dorn-fomv yaac maiv qui. Norm dorngx se mbuo buatc gorngv taux ninh buatc za'gengh peix fuc dongh norm dorngx. Ninh yiem laangc ninh duqv buatc douz zieqc ndiangx-dorn-fomv. Ninh buatc hnangv nor, yiem go buatc douz zieqc, aengx mingh fatv deix, aengx mingh fatv deix, mv baac mingh fatv deix se Tin-Hungh gorngv naaiv se, naaiv norm dorngx se cing-nzengc nyei ndau, meih oix zuqc tutv nqoi meih nyei heh. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh norm dorngx mbuo buatc Tin-Hungh yiem naaic ndiangx-dorn-fomv caux Mose jiez gorn yiem naaic jiu tong caux Mose gorngv waac. Mbuo buatc yiem kang. Liuz aengx jiex daaih mbuo borqv jienv mingh, mbuo njapc qangx gorngv borqv jienv mingh. Liuz mbuo buatc nqa'haav liuz naaiv Tin-Hungh paaiv Mose caux Aalon mingh, mingh kuinx liuz Faalo Hungh Diex, liuz bungx baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo mangc cuotv yiem wuov I^yipv da'3 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou gorngv. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem 11 yiemc, yiem mingh taux yiem 11 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo buatc mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, mbuo yie tov doqc mv deix i yiemc Ging-Sou 11, 12 yiemc naaiv ninh gorngv, Ih zanc yie haiz I^saa^laa^en Mienh nyei qiex taux yie nyei m'normh mi'aqv, yaac buatc ninh mbuo, ninh mbuo zuqc I^yipv Mienh hoic duqv kouv haic. Ih zanc yie paaiv meih mingh Faalo Hungh wuov, oix meih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, cuotv I^yipv Deic-Bung. Naaiv mbuo buatc norm dorngx jiez gorn se I^saa^laa^en Mienh zuqc zoux jienv nouh yiem I^yipv Deic-Bung, mv baac Tin-Hungh paaiv Mose mingh jiez gorn, jiez gorn mingh buangh wuov hungh diex, oix kuinx hungh diex bun hungh diex bungx Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo buatc yiem 11 wuov yiemc, ninh njiec daaih ninh aengx gorngv, mbuo buatc ninh mv kang mbuo jiex daaih, mbuo buatc jiex daaih mbuo yietc kang mbuo buatc borqv jienv oc, borqv jienv mingh. Liuz jiex daaih mbuo buatc gorngv taux Tin-Hungh paaiv Mose caux Aalon mingh buangh hungh diex, mbuox hungh diex ziex nzunc, ziex nzunc liuz, oix zuqc bungx, heuc oix zuqc bungx yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung mingh zaangc, mingh zaangc Tin-Hungh. Mv baac Mose caux Aalon longc, mbuo buatc aengx mv daan longc, mv daan weic longc waac kuinx hnangv, mv baac aengx longc dongh wuov biaav-mbiaac oc, biaav-mbiaac, biaav-mbiaac guaengx njiec ndau, guaengx njiec ndau, yaac benx naang oc, benx naang daaih, benx naang daaih bun hungh diex hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Mv baac hungh diex yaac maiv muangx. Mbuo mangc yiem wuov I^yipv, yiem wuov da'cietv zaang da'betv yiemc mingh taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv taux naaic. Ninh mv baac Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, Faalo Hungh hnyouv ngaengc haic, maiv kangv bungx yie nyei baeqc fingx. Mbuo buatc dongh norm dorngx mbuo buatc jiez gorn oc, mbuo buatc Tin-Hungh yiem wuov ndiangx-dorn-fongv caux Mose gorngv waac, oix zuqc mingh buangh wuov hungh diex, kuinx hungh diex bungx wuov Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv mingh zaangc Tin-Hungh. Mv baac Faalo Hungh diex corc hnyouv ngaengc mv bungx. Liuz mbuo buatc douh yiemc qangx jiex daaih yiem da'yietv, mbuo yiem da'yietv nyungc jiex mingh mbuo mangc mingh aqv. Da'nyeic nyungc se 10 nyungc nyei wuov mbuoqc horngh haic nyei zeqc naanc. Mv deix za'gengh benx dongh wuov mbuoqc horngh haic nyei zeqc naanc. Liuz mbuo buatc mbuoqc horngh haic nyei zeqc naanc se jiez gorn mbuo buatc daaih, liuz Tin-Hungh oix bun deix 10 nyungc nyei mbuoqc horngh nyei zeqc naanc daaih weic kuinx hungh diex. Mbuo buatc yiem da'yietv nyungc se, da'yietv nyungc zeqc naanc se wuom benx nziaamv. Mbuo mangc yiem wuov da'cietv zaang 14 yiemc mingh taux 24 yiemc Ging-Sou. Wuom benx nziaamv nyei ziangh hoc weic daaih gorngv wuom benx nziaamv jiez gorn Mose caux Aalon mingh kuinx hungh diex mv baac hungh diex mv bungx. Liuz Tin-Hungh cingx daaih weic bun wuov Mose caux Aalon dorh biaav-mbiaac mingh oc, nuqv wuom liuz bun wuom benx nziaamv daaih. Benx nziaamv daaih weic buangv, buangv ndaaih, buangv ndaaih fai buangv ndaaih buangv koiv. Liuz mv daan naaic hnangv, aengx benx nziaamv daaih da'faanh yiem haaix ndau dongh wuov wuom-zingv fai mbaengx-morng, nie-morng fai njaangh, haaix ndau da'faanh maaih dorngx zaangh wuom, maaih dorngx zaangh wuom hnangv, maaih dorngx dongh wuov zaangh wuom, zaangh wuom nyei dorngx yietc zungv benx nziaamv nzengc. Mbuo hiuv duqv gorngv I^yipv Mienh yaac mv haih hopv, hopv mv duqv, weic zuqc mv maaih haaix norm dorngx gorngv wuom, mv maaih norm dorngx gorngv wuom mv maaih nziaamv aqv. Haaix norm dorngx yaac wuom yaac benx nziaamv nzengc. Mbuo buatc dongh norm dorngx. Liuz mv baac mbuo buatc yietc kang jiex liuz mv baac hungh diex corc hnyouv mau, hnyouv mau diqv dien heuc Mose daux gaux, ninh mbuo duqv wuom nzang, ninh mbuo duqv wuom daaih hopv. Mv baac mv lauh hungh diex yaac aengx hnyouv ngaengc yietc nzunc aqv. Liuz mbuo buatc aengx taux da'nyeic nyungc nyei zeqc naanc. Da'nyeic nyungc zeqc naanc aengx gauh aengx siem deix, gauh siem yietc kang zeqc naanc siem jienv mingh. Liuz da'nyeic nyungc nyei zeqc naanc mbuo buatc hnangv nor liuz faanv gaengv. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh yaac bun wuov Mose caux Aalon liuz faanv gaengv yiem da'betv zaang da'yietv yiemc mingh taux 15 yiemc. Yie mbuo buatc ninh gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, Meih oix zuqc mingh mbuox Faalo Hungh, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Bungx yie nyei baeqc fingx weic bun ninh mbuo mingh zaangc yie. Meih maiv kangv bungx ninh mbuo mingh nor, yie oix bun gaengv faanv buangv oc, buangv nzengc. Mbuo nyei deic-bung gaengv yaac oix buangv nzengc yiem naaiv aa ndaaih. Gaengv yaac oix faaux mingh bieqc meih nyei hungh dinc, meih nyei gen, faaux meih nyei caux bieqc meih nyei gen nyei biauv, faaux yiem meih nyei baeqc fingx nyei sin, yaac bieqc dongh, yaac aengx bieqc taux meih ziqv njuov nyei oc, ziqv njuov nyei nzox caux zong njuov nyei bunh. Hnangv mbuo buatc dongh norm dorngx oc, mbuo buatc norm dorngx za'gengh yietc kang aengx yietc kang gauh siem aqv. Yietc kang wuom benx nziaamv jiex liuz mv baac corc aengx mv gaengh gorngv jiex liuz mv baac aengx duqv mi'aqv. Mv baac aengx taux yietc kang, da'nyeic kang, wuom benx mbuo buatc yietc kang gorngv taux dongh deix naaiv gaengv kuaanv gaengv aqv. Za'gengh mbuo buatc gorngv mbuo hnamv taux gorngv mbuo gengh haiz gamh nziex dingc aqv. Ih zanc mbuo gorngv zoux liangh zoux ndeic ndau mbuo buatc daaih ninh mbuo gaengh camv zouh wuov oc. Gaengh camv zouh bieqc biauv fai gaengh camv zouh yiem wuov ndeic maengh, yiem wuov ga'naaiv ndui fai yiem wuov mbaengx fai mbienx cuotv daaih mbuo zungv haih gamh nziex gau oc. Mv baac se gorngv taux norm ziangh mbuo mangc taux gaengv oc, buangv nzengc deic-bung, buangv nzengc caux buangv nzengc hungh dinc, aengx faaux buangv nzengc ninh nyei sin. Hnamv daaih mbuo daaih gorngv gaengv yaac namx yaac mbiaangc yaac gamh nziex, mbuo hnamv daaih gorngv za'gengh, mbuo hnamv daaih ih zanc, mbuo hnamv taux gorngv ih zanc dongh norm ziangh. Se gorngv mbuo gorngv zorqv dauh baav gaengv daaih nyanc, daaih zouv nyanc mv baac mbuo zungv gorngv laaix nyungc se heuc haaix nyungc laaix benx zien gaengv, haaix nyungc laaix mv benx zien gaengv. Mbuo hnamv daaih dongh nyungc yie sienx gorngv dongh wuov Tin-Hungh bun nyungc mbuoqc horngh nyei zeqc naanc cuotv nyungc nyei gaengv naaic, yie hnamv daaih maiv zeiz dongh mbuo nyanc wuov nyungc gaengv yie sienx. Dongh maiv zeiz mbuo nyanc wuov nyungc gaengv. Hnamv daaih corc aengx gauh, aengx gauh gamh nziex jiex wuov gaengh camv zouh wuov nyungc, mbuo aengx gaengh gopv wuov, aengx gauh gamh nziex jiex nyungc gaengv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv dongh naaiv kangv, baac hungh diex yaac yietc kangv jiex liuz mv baac hungh diex yaac fih hnangv nyei, fih hnangv nyei mv bungx oc, mv bungx baeqc fingx. Liuz aengx mbuo aengx mangc mingh, aengx mangc mingh taux yietc kangv aengx da'faam kangv nyei zeqc naanc aengx gauh siem. Da'faam kangv nyei zeqc naanc nor mbuo buatc haaix nyungc? Liuz deix wuov gaengh mbung oc, gaengh mbung faanv. Gaengh mbung mbuo mangc yiem 8 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, mbuox Aalon zorqv biaav-mbiaac mborqv nie-mbung, liuz nie-mbung ziouc benx gaengh mbung buangv I^yipv Deic-Bung. Liuz ninh mbuo i dauh ei jienv zoux, Aalon yaac yangh jiex biaav-mbiaac mborqv nie-mbung, liuz nie-mbung ziouc benx gaengh mbung daaih buangv ninh nyei sin caux saeng-kuv nyei sin. I^yipv Deic-Bung nyei nie-mbung mbuo buatc hnangv nor, yietc norm I^yipv Deic-Bung nyei nie-mbung yaac benx gaengh mbung nzengc mi'aqv. Benx gaengh mbung nzengc daaih mbuo buatc benx gaengh mbung nzengc jiex daaih, faaux mienh nyei sin, faaux saeng-kuv nyei sin. Yie ganh hnamv taux gorngv gaengh mbung fai mbuo nyungc zeiv hnangv mbuo lungh muonz zanc oc, lungh muonz zanc mbuo jiex cie ndorpc jiex jauv. Maaih deix laaic dang ziux zuqc mbuo guiex jauv dongh maaih norm maaih deix lorqc gaengh mbung ndaix yie laaic jauv mbuo zungv haiz bieqc mv zing, bieqc mv zing mv baac mbuo zungv haiz diev mv hingh aqv. Mbuo hnamv taux dongh mv nyungc nyei zeqc naanc nyei gaengh mbung mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh bun Mose caux Aalon longc biaav-mbiaac mborqv njiec naaic nie-mbung, mv baac nie-mbung yietc norm I^yipv Deic-Bung nyei nie-mbung za'gengh benx gaengh mbung nzengc. Mbuo hnamv gorngv hiuv duqv hnangv nor camv dangh, hiuv duqv hnangv nor camv dangh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ngaatc zuqc mienh, faaux zuqc mienh, mbuo hnamv gorngv sietv yaac sietv, mun yaac mun, mbiaatc yaac mbiaatc, diev mv hingh aqv. Yie hnamv gorngv dongh naaic. Mv baac hungh diex gorngv laengz waac, yietc kang, yietc kang laengz jienv waac gorngv bungx Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Heuc Mose daux gaux, tov Tin-Hungh bun gaengh mbung nzengc, gaengh mbung nzengc ninh deic-bung. Yie bungx Tin-Hungh baeqc fingx. Mv baac gaengh mbung nzengc liuz yaac aengx mv lauh aengx hnyouv ngaengc aqv. Mv lauh daaih aengx daaux nqaang aengx hnyouv ngaengc yietc kang. Hnangv naaic mbuo aengx mangc mingh taux da'feix nyungc, da'feix nyungc nyei zeqc naanc. Naaiv da'feix nyungc nyei zeqc naanc aengx yietc kang aengx mingh gauh siem deix. Da'feix nyungc zeqc naanc mbuo buatc taux naaiv gorngv dongh wuov mungz faanv, mungz faanv mbuo buatc yiem 20 yiemc mingh taux 32 yiemc naaiv mungz faanv. Mungz faanv mbuo hnamv taux dongh mv nyungc ga'naaiv mungz, mv nyungc ga'naaiv mungz laaix mbuo hnamv taux gorngv, mbuo hnamv taux dongh wuov hnyangx-dong oc, hnyangx-dong naaic mbuo maaih norm baav, maaih norm baav ziangh hoc wuov hnyangx-dongh dongh wuov duqv njungc camv. Liuz maaih deix laaic wuov ndau mbuo buatc yiem laangh qangx fai, beiv hnangv gorngv laangh qangx fai ninh dongh wuov cuotv dongh wuov nyungc ga'naaiv mungz haic, mungz jieqv fai mungz maeng wuov, ngongx ngongx ngom nyei. Hnaangx caeng haaix ndau yaac ngongx ngongx ngom nyei. Caeng dangx haaix ndau ngongx ngongx ngom, se gorngv mbuo koi gaengh bieqc fai mbuo mingh ndeic mingh koi hnaangx nyanc yaac mungz ngongx ngongx ngom. Mv baac mbuo hnamv taux dongh wuov nyungc ga'naaiv mungz ninh mv zeiz za'gengh hnangv nyungc mungz. Ninh za'gengh camv jiex ndaangc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun nyungc mungz cuotv daaih naaic ninh daaih puon tin puon deic, faatv din faatv deic, buangv nzengc i deic-bung, bieqc nzengc, bieqc nzengc biauv, bieqc nzengc hnaangx caeng, bau nzengc hnaangx zeih, zouc mbienv yienv lorh haaix, fai mv maaih haaix norm dorngx gorngv kungx gorngv wuov mv maaih mungz, mungz buangv nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm dorngx za'gengh peix fuc. Naaiv yietc nyungc yie jangx taux gorngv yiem naaiv deic-bung, Yietc Naamh deic-bung naaiv, yietc jiex daaih naaiv yie jangx jienv i norm hnyangx naaiv mv lauh, mv nangc lauh. Yie jangx jienv gorngv maaih corng cing-jaa, mv baac gorngv se mv gorngv mienh, mv baac maaih corng cing-jaa. Liuz ninh mbuo ganh daix jai daix dungz zouv nyanc zouv hopv yaac buangh zuqc dongh wuov norm cun-gen nyei ziangh hoc maaih mungz camv. Za'gengh ngom tin ngom deic mungz, ngom tin ngom deic maiv gunv zorqv orv, orv ziex yiemc orv daaih zorqv ga'naaiv gomv ga'naaiv beu jienv buonv daaih mungz daaih faatv tin faatv deic yiem naaic dieh camv gorngv fungc aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv kang naaiv faanv mungz, faanv mungz daaih weic hoic. Mv baac yietc kang mbuo buatc gorngv hungh, yiem hungh dinc fai zuangx I^saa, zuangx yiem hungh dinc zuangx I^yipv Deic-Bung, liemh ginh fouv haaix ndau deic-bung yaac weic gorngv mungz buangv nzengc. Yietc kang jiex liuz, hungh diex diev hingh aqv, diev hingh mungz aqv. Mv baac aengx daaux nqaang daaih mbuox Mose, da'faanh Mose tengx daux gaux duqv mungz, siou mungz nzengc aqv, yie bungx mbuo nyei baeqc fingx aqv. Mv baac mv lauh hnangv, aengx daaux nqaang hnyouv ngaengc, aengx taux yietc kang aqv, aengx hnyouv ngaengc, mv baac aengx mv bungx Ziouv nyei baeqc fingx cuotv. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm dorngx naaic mbuo buatc jiex daaih mbuo buatc hnangv nor, yietc nyungc mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz yaac bun gorngv taux gorngv wuov, Tin-Hungh nyei za'eix laaic nqaeqv jienv, nqaeqv jienv yiem wuov Gosen Deic, nqaeqv jienv yietc kang Gosen Deic naaic mv bun wuov Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh benx yiem yietc kang bung. Yietc norm mungz yaac maiv maaih. Yietc norm mungz yaac mv maaih, mv baac i deic-bung naaic hnangv, mungz buangv nzengc. Naaiv mbuo buatc taux norm dorngx za'gengh peix fuc oc, peix fuc dongh wuov Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz Tin-Hungh bun wuov hungh diex zieqv duqv gorngv, o, naaic Tin-Hungh nyei qaqv weic beu jienv ninh nyei baeqc fingx. Mv baac ninh hnyouv ngaengc, zuqc dingc zuiz, zuqc zeqc naanc nyei jauv naaic, mv baac ninh corc jiex liuz, mv baac jiex liuz yietc kang. Jiex liuz yietc kang mv baac mbuo aengx buatc mingh taux yiem da'hmz nyungc zeqc naanc aengx gauh siem. Da'hmz nyungc zeqc naanc se mbuo buatc hnangv nor, saeng-kuv butv domh wuon baengc. Saeng-kuv butv domh wuon baengc, weic daaih gorngv jiez gorn naaic i deic-bung naaic yaac mv daaih, mbuo sienx gorngv norm ziangh hoc daaih yungz saeng-kuv, yungz ngongh yungz maaz yungz lorh, lorh torh, fai nyungc-nyungc, fai ngongh maaz yungh, ba'gi yungh, aengx nyungc-nyungc ganh mbuo hiuv duqv gorngv yaac daaih longx nyei. Taux norm ziangh hoc weic taaih nor, laaix hungh diex hnyouv ngaengc daaih mv baac zuqc Tin-Hungh nyei dingc zuiz zuqc zeqc naanc bun wuov saeng-kuv butv wuov domh wuon baengc. Saeng-kuv butv domh wuon baengc mbuo hnamv gorngv yietc muonz hnangv oc. Yietc muonz hnangv, yietc muonz hnangv da'nyeic ndorm hnangv, yietc muonz jiex hnangv da'nyeic ndorm hnangv mbuo gorngv da'nyeic ndorm hnangv, mv baac yietc norm deic-bung naaic saeng-kuv daaih daic zaah zaah, daic zaah zaah. Hnangv naaic mbuo buatc yietc kang daic zaah zaah. Liuz aengx jiex mbuo buatc mv kang, mbuo buatc yiem da'juov zaang, Cuotv I^yipv da'juov zaang yiem da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux naaic. Liuz aengx kang yietc kang yaac fih hnangv nyei saeng-kuv yiem da'luoqc nyungc wuov, da'luoqc nyungc zeqc naanc gorngv taux saeng-kuv yaac aengx yiem da'hmz nyungc se saeng-kuv butv domh wuon baengc. Liuz da'luoqc nyungc aqv nyei zeqc naanc se butv wuov saeng-kuv ziangh zueih. Mbuo buatc taux saeng-kuv ziangh zueih, mbuo buatc yiem wuov da'betv yiemc taux 12 yiemc gorngv, Ziouv aengx gorngv mbuox Mose caux Aalon, liuz zorqv ih jiex nyau dorh nzauc nyei saaiv mingh dorng jienv Faalo nyei nza'hmien, bun Mose fatv faaux lungh. Saaiv ziouc hnangv nie-mbung, hnangv nie-mbung muonc mbung mingh, mbung mingh buangv I^yipv Deic-Bung, liemh mienh liemh saeng-kuv. Ziouc hnangv nor, yietc zungv ndau mbuo buatc liemh mienh liemh saeng-kuv ndau mbuo buatc, yietc zungv ndau mbuo buatc hnangv nor, ziouc saeng-kuv benx ziangh zueih, ziangh zueih gunv longc, ziangh zueih gunv longc. Daaih leiz se mbuo hiuv duqv gorngv ziangh mv nyungc zueih mv zeiz gorngv heuc waac benx faix-fiuv nyei zueih. Mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo Iu-Mienh yaac yiem da'nyeic deic-bung, mbuo yiem mbong zaangc, mbuo Iu-Mienh mbuo yaac fih hnangv nyei yungz saeng-kuv. Mbuo buatc maaih deix saeng-kuv ziangh zueih mv baac mbuo hnamv daaih gorngv saeng-kuv ziangh zueih naaic ninh mv zeiz gengh aqv. Doix mv nyungc zueih aqv. Mv nyungc zueih mbuo hnamv daaih gorngv heuc doqc hec nyei zueih. Benx doqc hec nyei zueih, benx mbuo gorngv heuc domh zueih wuov doqc hec nyei zueih, zuqc haaix ninh huv haaix, da'faanh butv yaac siepv. Mbuo hnangv gorngv yietc muonz hnangv, yietc muonz gong hnangv saeng-kuv ziangh zueih butv daic nzengc, daic nzengc. Mbuo buatc yietc kang naaic mbuo buatc dongh naaiv. Aengx jiex mingh, jiex mingh mbuo oix mingh yaac mingh siepv nyei, daaih mbuo daaux nzangc zuqc zunv. Liuz da'cietv nyungc, da'cietv nyungc zeqc naanc. Aengx mingh taux da'cietv nyungc zeqc naanc aengx gauh siem. Mbuo buatc jiex liuz juqv nyungc mv baac hungh diex corc hnyouv ngaengc, mv bungx Tin-Hungh nyei baeqc fingx aengx taux da'cietv nyungc. Liuz Tin-Hungh bun ninh nyei zeqc, bun nyei da'cietv nyungc zeqc naanc. Mbuo mangc yiem wuov da'juov zaang 13 yiemc mingh taux 35 yiemc. Naaiv Ging-Sou gorngv, hnangv naaic mbuo mangc taux dongh mv kang naaiv bun duih-borqc. Hnangv naaic mbuo buatc duih-borqc, duih-borqc jiez gorn, mbuo norm jiez gorn se mbuo mv zeiz Ziouv, ninh mv zeiz gorngv liemh zeih daaih bun duih-borqc. Ninh gorngv Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, njang-ndorm jiez sin nziouv nyei mingh dorng jienv Faalo caux Ziouv, Hipv^lu Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, hnangv naaiv nor gorngv, bungx yie nyei baeqc fingx weic bun ninh mbuo mingh zaangc yie. Maiv zeiz aeqv, naaiv nzunc yie oix bun meih caux meih nyei jien caux meih nyei baeqc fingx zuqc yietc zungv zeqc naanc, weic bun meih hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh hnangv yie. Maiv maaih haaix dauh hnangv yie. Hnangv naaic mbuo buatc dongh taux mv kang ndau mbuo buatc jiez gorn hnangv nor, liuz kuinx liuz hungh diex mv baac hungh diex mv muangx. Liuz doix yietc hnoi, eix leiz gorngv doix yietc hnoi fai yietc muonz gong jiex daaih, liuz ziouc duih domh borqc njiec, buangv nzengc, buangv nzengc I^yipv Deic-Bung, gaeng zuangx ndiangx miev mborqv zuqc nzengc. Mv maaih yietc nyungc haaix nyungc, mv maaih yietc nyungc, eix leiz gorngv mv maaih yietc nyungc haaix nyungc saeng, haaix nyungc ndiangx haih ziangh duqv, ziangh duqv, mv maaih yietc nyungc miev haih ziangh duqv, fai mv maaih yietc nyungc saeng-kuv haih yiem duqv, zungv mborqv daic zuqc nzengc. Naaiv nyungc eix leiz se bun gorngv duih domh borqc, domh borqc daaih weic njiec taux I^yipv Deic-Bung nyungc naaiv duih yietc nyungc nyei domh zeqc naanc. Se mbuo buatc gorngv yiem eix leiz se hnangv nor, yiem naaiv dongh wuov mbuo jiex daaih mv baac yiem yietc norm yiem lungh ndiev mv baac mv haih nzunc gorngv duih borqc dongh ndongc naaiv nzunc hlo. Naaiv nzunc nyei domh borqc se hlo jiex, hlo jiex nyei duih nyei domh borqc. Yietc kang mv baac hungh diex corc hnyouv ngaengc. Aengx mingh taux mbuo mangc yiem da'betv nyungc zeqc naanc se faanv jopv nyeic. Aengx faanv jopv nyeic. Yietc kang faanv jopv nyeic nor, yie mv kang faanv jopv nyeic hnangv nor. Liuz yie jangx taux gorngv faanv jopv nyeic aqv. Yie jangx taux jiex daaih naaiv maiv lauh, 2011, 12, yiem naaiv Việt Nam deic-bung, tov yie mbuo norm deix ziex norm laangz norm deic-bung naaiv, faanv 12 hnyangx nyei ziangh hoc, za'gengh mv zeiz hungh haic. Mbuo yietc nzong, yietc nzong ga'maeqc hnangv mv baac yietc muonz mbuo gunv mingh mv baac yietc muonz mingh taux ndaic, 12 zungv goix ga'maeqc king njiec ndeic, mbeih liuz ndaic. 12 mingh hneng ndaic ndiangx mv baac ndiangx laac zungv maaih deix yorx taux ndau. 12 ndai jiex ga'ngaaic lungh daaih hnangv, hnangv nziaaux nor, mbui yunh, mbui yunh yunh deix. Jangx jienv ih zanc yiem naaiv dongh yie mbuo norm dorngx ziex norm laangz zorqv duqv hungh jaa nqa'haav hungh jaa naaiv dorh bun ndie daaih funv, fuqv yaac fuqv maiv daic, daic yaac daic maiv nzengc. Liemh baac hungh jaa liaac bun cuotv zeix daaih bun baeqc fingx mienh lungh muonz zanc mingh zorqv mingh puangx, puangx dapv mbuoqc laengz tengx baeqc fingx mienh maaiz 1 kilo 25 cin. Jangx jienv yiem norm mungv naaiv daaih duqv ziex cin oc, ziex cin kilo oc, ziex cin kilo hungh jaa siou daaih mingh buov guangc, yaac maiv nzengc. Maiv nzengc. Naaiv se mbuo yietc zungv mbuo Tin-Hungh mienh se maaih nduqc nyungc se mbuo daux gaux hnangv, daux gaux daux gaux jienv mingh. Mv baac yietc hnyangx mv baac haih sekv dangh mv lauh hnangv, mv baac jomc nyei ih zanc yietc norm yaac mv buatc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei zeix. Ninh mv kang naaic mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh bun jomc nyeic faanv daaih weic yietc kang zeqc naanc daaih weic bun hungh diex hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv weic oix bun hungh diex hnyouv mau, weic bungx Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Jomc nyeic buangv I^yipv Deic-Bung, buangv hungh diex nyei biauv, buangv hungh dinc, buangv gen nyei dorngx, gen yiem nyei dorngx yietc zungv deic-bung buangv nzengc. Gaeng zuangx nyanc zunc nzengc oc, gaeng zuangx nyanc zunc nzengc. Ndiangx faanh maaih normh maeng nyanc zunc nzengc. Mv baac mbuo buatc mv kang naaiv, hungh diex corc hnyouv ngaengc. Mbuo aengx gorngv jienv aengx mingh aqv. Yietc kang. Liuz mangc mbuo mangc, aengx mangc mingh maaih i kang, aengx taux da'juov nyungc zeqc naanc. Da'juov nyungc zeqc naanc se naaiv kang naaic mbuo buatc yiem da'10 zaang 21 yiemc mingh taux 29 yiemc. Liuz mv kang naaic mbuo buatc hnangv nor, lungh hmuangx, lungh hmuangx. Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, Sung jiex meih nyei buoz ziangv lungh weic bun ziangh hnoi I^yipv Deic-Bung maaih mapv hmuangx nyei hnangv hluo duqv haiz nyei, hluo duqv haiz nyei mv baac mangc maiv buatc. Eix leiz se mbuo nyei buoz hluo duqv zuqc nyei mv baac mangc maiv buatc. Hnangv mbuo zanc mbuo daaih mapv maengh mapv hmuangx, mbuo yiem biauv mapv maengh mapv hmuangx, mbuo nyei buoz huaax jienv mingh, huaax zuqc dieh, huaax zuqc liouh, huaax zuqc njongc lo haaix, mv baac mbuo nyei m'zing zungv mangc mv buatc. Eix leiz se beiv hmuangx ndongc naaic nyei oc, hmuangx ndongc naaic, buoz hluo duqv zuqc ga'naaiv nyei, mv baac mangc maiv buatc. Yietc norm deic-bung mapv maengh mapv hmuangx. Weic mbuo buatc hungh diex hnyouv ngaengc, Tin-Hungh bun Mose kungx sung buoz ziangv gu'nguaaic lungh hnangv. Ninh daux gaux lungh ziouc hmuangx mi'aqv. Mv baac mbuo buatc hnangv nor lungh ziouc hmuangx, mv baac hungh diex aengx daaux nqaang hnyouv mau aqv, zoux hnyouv mau aqv, bun baeqc fingx cuotv aqv. Mv baac heuc Mose daux gaux bun lungh njang. Mose daux gaux ziouc nor I^yipv Deic-Bung lungh ziouc njang daaih, Tin-Hungh bun lungh njang daaih. Mv baac daaux nqaang caux aengx hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, aengx borqv jienv mingh mbuo aengx mangc dongh yiem da'10 nyungc zeqc naanc. Liuz bun dorn-da'gauv zuqc daic. Mv kang naaiv, yiem wuov 11 zaang, 11 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Naaiv Ging-Sou ndaauv nyei, baac mbuo mv haih doqc duqv nzengc. Naaiv kang mbuo buatc taux yietc kang naaic mbuo buatc hnangv nor, liuz Tin-Hungh yaac, mbuo buatc naaiv gorngv Ziouv gorngv mbuox Mose, Yie oix bun Faalo caux I^yipv nyei yietc zungv domh zeqc naanc. Nqa'haav Faalo ziouc bungx meih mbuo mingh aqv. Maiv zeiz, gorngv maiv zeiz bungx meih mbuo mingh hnangv, zungv zunc meih mbuo cuotv nzengc mingh, zunc meih mbuo cuotv nzengc mingh. Liuz meih oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh m'jangc m'sieqv mingh tengx dongh wuov laangz zaangc mienh tov longc jiem longc nyaanh laaix zoux daaih nyei siou-setv. Eix leiz se tov jiem tov nyaanh dongh zoux daaih nyei siou-setv. Nzueic nyei eix leiz se mbuo gorngv siou-setv naaiv beiv hnangv gorngv mingh tov dongh wuov laangz zaangc mienh dongh ninh mbuo maaih eix leiz jiem nyaanh siou-setv hnangv normh jun jiem nyaanh limc jiem limc dongh deix siou-setv mingh tov daaih daaih zorng jienv sin nor, hnamv jienv mv nzunc naaiv duqv cuotv aqv. Mv nzunc naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox mv zeiz gorngv Faalo Hungh Diex kungx gorngv bun cuotv hnangv, zungv oix zuqc zunc cuotv nzengc, oix zuqc zunc cuotv nzengc, mv bun yiem aqv. Mv nzunc naaiv bun gorngv hungh diex nqoi nzuih aqv. Dongh mv nzunc naaiv mbuo buatc yiem da'10 nyungc zeqc naanc. Se daaux nqaang daaih mbuo ndaauv nyei mv baac mbuo nzutv zunv daaih gorngv jienv mingh. Daaux nqaang daaih mbuo hnamv daaih mbuo setv mueiz diqv dien, setv mueiz diqv dien. Mbuo mangc taux gorngv daaux nqaang setv mueiz da'yietv nyungc mbuo buatc taux Faalo Hungh Diex ninh hnyouv ngaengc. Hnyouv ngaengc yietc nyungc naaiv se mv daaih Tin-Hungh bun ninh hnyouv ngaengc aqv. Tin-Hungh bun ninh hnyouv ngaengc liuz cingx daaih bun Ziouv nyei bou Mose, Aalon mbuo haih zoux duqv mv deix dongh wuov mbuoqc horngh, mbuoqc horngh nyei domh sic cuotv daaih, yaac bun taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, yaac bun taux I^yipv nyei mienh, I^yipv nyei hungh diex, I^yipv nyei baeqc fingx duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv yietc kang se dongh naaic, Tin-Hungh daaih jiez gorn yiem gorn daaih bun wuov hungh diex hnyouv ngaengc jienv daaih, eix leiz se ngaengc taux daauh taux mueiz, ngaengc taux ndoqv. Se Tin-Hungh nyei za'eix hnangv naaic nor bun. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo mouz dauh Tin-Hungh nyei kuv fienx weic mingh taux mbuo naaiv lungh ndiev, mingh taux maanc fingx, mv baac maaih deix laaix mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh bun haaix dauh hnyouv ngaengc mv kangv zipv kuv fienx, mv kangv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh daaih bun ninh hnyouv ngaengc taux daauh hnangv naaic. Mv baac maaih deix ninh yaac mv zeiz hnangv naaic. Maaih deix yaac daaih ei mbuo hnyouv ngaengc, mbuo mv oix zipv kuv fienx, mbuo mv oix zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx nzuonx daaih weic lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Dongh naaic mv baac maaih deix mbuo yaac sienx daaih, mbuo yaac zoux hnyouv ngaengc, mbuo yaac mv kangv goiv hnyouv, za'gengh zien goiv hnyouv daaih benx yietc dauh wuov sienx Ziouv mienh, zien nyei zipv Ziouv. Nyungc zeiv se yie tov gorngv diqv dien borqv naaiv hnangv lorqc. Dangh aengx maaih wuov tov saeng die mbuo i dauh tengx borqv jienv borqv deix. Mv baac tov gorngv nzengc ga'naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin Fin-Saeng oix duqv dorh jienv mbuo da'nqaang daaih mangc taux oc Mose. Mose ninh duqv da'nqaang nzuonx taux I^yipv Deic-Bung liuz, ninh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh oc, Tin-Hungh paaiv ninh gorngv oix zuqc nzuonx taux I^yipv Deic-Bung liuz aeqv, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung weic zuqc ninh mbuo yiem naaic zoux nouh kouv haic, za'gengh kouv haic weic zuqc I^yipv Deic-Bung, I^yipv nyei mienh oc hoic ninh mbuo oc, bun ninh mbuo nanv nyei zun daaih gomv biauv oc, zoux liangx-ndeic nyei gong, zoux ziex nyungc nyei gong, gengh kouv, kouv haic, kouv taux ndoqv aqv. Oc, hnangv naaic nor Tin-Hungh cingx daaih ninh mbuo kouv nyei qiex, ninh mbuo njunh nyei qiex, ninh mbuo heuc nyei qiex taux Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih paaiv Mose oc, taux I^yipv Deic-Bung daaih weic dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Dongh ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc se oc, maaih 10 nyungc zeqc naanc oc, 10 nyungc zeqc naanc dongh Tin-Hungh ganh bun oc Mose duqv nongc Tin-Hungh nyei hatc maaz, bangc Tin-Hungh hatc maaz zoux oc, bun Faalo Hungh, bun I^yipv Mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Bun cing gorngv naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei oc. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux 10 nyungc nyei zeqc naanc, 10 nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic oc, bun I^yipv Mienh duqv buatc oc. Hnangv naaic nor, yaac fuqv fin-saeng aac, mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc daaih jaa fai aengx dorh jienv mbuo mangc deix fai oc, mangc nyungc baav weic naaiv deix zeqc naanc nyei jauv orqc. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng, fin-saeng duqv dorh mbuo longx haic orqc. Liuz ih jangx taux se ndau wuov Mose daauh dangh ninh gamh nziex orqc, hnangv nor i nyungc dongh wuov aqc bun ninh se da'yietv, hnangv nor bun wuov I^saa^laa^en Mienh muangx ninh gorngv ninh gengh haih dorh duqv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, dongh wuov Faalo Hungh nyei buoz-ndiev gengh henv haic. Da'nyeic nyungc se Faalo Hungh ganh aqv, qaqv hatc maaz henv haic. I nyungc aqc nyei jauv, dongh wuov Faalo, Mose oix zuqc zoux. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz waac gorngv, Yie se Ziouv, meih Tin-Hungh, ndau wuov yietc liuz ziangh jienv zorqv Ziouv. Hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo duqv buatc taux gorngv naaiv se gengh Ziouv gengh bun hatc maaz hatc lingc. Ndau wuov Mose gamh nziex daauh dangh ninh gorngv, Yie mv haih gorngv waac, yie mv maaih qaqv, mv maaih haaix nyungc. Tin-Hungh naaic gaax, Meih nanv haaix nyungc? Meih nyei buoz maaih haaix nyungc? Ninh kungx maaih biaav-mbiaac dongh yietc gorx wuov, ninh longc goux ba'gi yungh hnangv. Benx, mv baac Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh haih longc dongh ninh maaih wuov haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Se dongh ninh maaih se diuh biaav-mbiaac hnangv, mv baac Tin-Hungh haih longc. Hnangv naaic se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh yaac ndau wuov bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc. Tin-Hungh zungv oix longc dongh wuov mbuo maaih wuov dauh daaih benx mbuoqc horngh nyei jauv, bun ndau wuov benx hatc maaz nyei jauv, dongh wuov haih bun ndau wuov mbuo dorh nyei mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz se I^saa^laa^en Mienh. Da'nyeic haih bun win-wangv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz se Faalo Hungh se benx win-wangv, dongh gunv, dongh hoic ndau wuov I^saa^laa^en Mienh wuov haih buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic se Tin-Hungh duqv longc Mose maaih nyei biaav-mbiaac nuqv cuotv ziouc benx ndau wuov mv deix 10 nyungc ndau wuov domh zeqc naanc bun Faalo Hungh haih duqv bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv oc. Liuz yaac haih duqv bun I^saa^laa^en Mienh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, gorngv Tin-Hungh haih longc Mose, bun Mose maaih hatc maaz haih dorh duqv ninh mbuo cuotv Faalo Hungh nyei buoz-ndiev. Se mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, dongh bungx nqoi mbuo, bun mbuo haih cuotv Saadaan nyei buoz-ndiev, cuotv zuiz nyei buoz-ndiev. Liuz aeqv, bun mbuo haih duqv ndau wuov hingh jiex, liuz bun mbuo haih duqv ndau wuov bungx laangc nyei gan Tin-Hungh hnoi jiex hnoi yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv jaa duqv tipv deix Tin-Hungh haih longc meih caux yie. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Mose, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei haih longc meih caux yie zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv Mose nor. Mv baac dongh mbuo oix zuqc zoux nyei se mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mbungh hnyouv Ziouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh haih longc Mose dorh I^yipv Mienh cuotv, I^saa^laa^en Mienh cuotv duqv I^yipv Deic-Bung, zoux 10 nyungc mbuoqc horngh, 10 nyungc mbuoqc horngh nyei jauv oc, dongh norm 10 nyungc zeqc naanc nyei jauv naaiv, Tin-Hungh yaac haih longc meih oc. Se gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih longc Mose nyei biaav-mbiaac yiem jienv ninh buoz oc. Tin-Hungh yaac haih longc dongh haaix nyungc dongh maaih yiem meih maengc gu'nyuoz fai oc, Tin-Hungh yaac haih longc meih nyei oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv oc, mbuo haih zoux duqv. Guv liemh fin-saeng aac, fin-saeng aengx maaih deix nyungc tipv jaax weic 10 nyungc nyei zeqc naanc oc. O, laengz zingh laaix yie jaa se nzamc deix dien yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov norm dorngx, yie jangx taux ih zanc mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh zoux jiu-baang nyei gong-mienh haaix zanc yaac gorngv zoux hnyangx i hnyangx gorngv, O, yie oix dingh aqv, bun ganh dauh zoux. Maaih deix mbuo zungv mangc jienv jiu-baang zungv mv maaih ganh dauh mienh aqv, mbuo yaac hnangv naaiv gorngv. Nor yie oix bun mbuo jangx taux naaiv fih hnangv nyei ndo wuov, Mose ninh benx daauh dangh I^yipv, yiem I^yipv Deic-Bung ninh benx hungh dorn, maaih qaqv maaih lingc, guai butv zoih duqv ndongc naaic mi'aqv. Mv baac nqa'haav ninh oix zuqc biaux mingh. Ninh benx goux ba'gi yungh nyei mienh. Nor dongh Tin-Hungh paaiv ninh mingh zoux norm gong naaic, ninh za'gengh maiv oix mingh. Ninh gorngv, Yie dongh haaix nyungc mienh, yie fungc haih puix duqv mingh taux hungh diex nyei nza'hmien, Faalo Hungh wuov orqc? Ninh gorngv, Zuov mienh naaic yie, yie maiv hiuv. Maiv hiuv duqv gorngv dongh haaix dauh, Tin-Hungh dongh haaix dauh, Tin-Hungh nyei mbuox heuc nyungc yie maiv hiuv. Ninh gorngv, Nyungc se gorngv ninh mbuo maiv sienx yie ni? Ninh gorngv, Yie maiv haih gorngv mienh waac, yie maiv haih, mv zeiz mienh waac, yie maiv haih gorngv waac yiem domh zuangx nyei nza'hmien, maiv haih gorngv waac. Nqa'haav ninh aengx gorngv, Yie maiv puix duqv zoux norm gong. Nor Mose hnangv naaic nzaeng jienv mingh, Tin-Hungh zungv caux ninh oix, Tin-Hungh zungv ga'qiex beqv bun ninh aqv. Mose cingx daaih nqa'haav laai cingx daaih Tin-Hungh longc wuov bun ninh nzuiz ninh nyei buoz bieqc domh liuz gu'nyuoz mingh, tor buoz cuotv daaih butv gomh huv mi'aqv. Aengx nzuiz bieqc mingh, aengx zorqv cuotv daaih longc mi'aqv. Aengx bun ninh nyei biaav-mbiaac benx domh naang. Naaiv ndo wuov aengx bun aengx benx ninh biaav-mbiaac daaih. Naaiv Tin-Hungh jiex ndaangc bun ninh buatc deix jauv. Liuz naaiv oix orn mbuo nyei hnyouv hnangv lorqc liuz, mbuo dauh dauh yaac zeiz gorngv taux naaiv da'nqaang dien hiuv duqv naaiv, naaiv deix ging, naaiv doqc Ging-Sou ndaauv gau. Liuz za'gengh longc diqv dien ziangh hoc naaiv gorngv maiv taux nor, se oix jaa diqv dien dongh Zamh Fin Fin-Saeng ninh ziangh hoc mv gaux daaih ninh mv gorngv dorngc dongh naaiv. Liuz oix tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo dauh dauh zoux Tin-Hungh nyei gong yaac se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo daaih nor, maaih deix maiv gunv aqc, maiv gunv kouv, maiv gunv ndongc haaix maiv qangx maiv ziangh hoc, mbuo horpc zuqc zoux jienv mingh. Mose yiem ninh jiez gorn Tin-Hungh ndongc haaix yaac bun ninh oix zuqc zoux mv zoux mv duqv nor, ninh yiem naaic zoux jienv mingh, ninh mv maaih dorngx tuix bouc mi'aqv. Mv gunv mienh oix longc la'bieiv zong ninh, ninh ngopv Tin-Hungh nyei lorqc. Maaih deix gorngv, meih zoux haaix nyungc paaiv yie daaih dorn deix mienh ndongc naaiv nyauv, ndongc naaiv aqc, ndongc naaiv norm hoz? Mv baac ninh zoux jienv mingh, ninh mv tuix bouc. Ninh taux wuov Nzamc Leiz-Latc 34 zaang wuov, ninh cingx daaih ndongc wuov, Tin-Hungh mbuox ninh faaux Nebo Mbong mingh, ninh zuqc yiem wuov guei seix aqv. Ninh wuov nzunc hnoi ninh mv gaengh oix daic lorqc, ninh mv gaengh oix dingh Tin-Hungh nyei gong, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gaux aqv, mbuox ninh mingh. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx jienv daaih dauh mbuo Giduc mienh nor, da'faanh mbuo maaih gong bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei eix bun mbuo zoux nor, mbuo horpc zuqc mv jaiv sin oix zoux jienv mingh, ziepc zuoqv nyei zoux taux mbuo nyei seix muotv nyungc. Longx haic lorqc. Liuz jangx taux Caan Fin Fin-Saeng ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh zoux duqv jiu-baang nyei fin-saeng, dorh duqv jiu-baang daaih duqv 25 hnyangx aqv. Ninh mv ngopv jiex nyei orqc, fin-saeng. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh hnangv nor jangx jienv gorngv Tin-Hungh zoux deix 10 nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic daaih weic bun lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh dongh haaix dauh hnangv lorqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei fin-saeng orqc, aengx duqv dorh jienv mbuo aengx jaa deix aengx orn deix mbuo hnyouv longc Mose nyei nyungc zeiv, longc ih muonz nyei Ging-Sou nyei orqc, gorngv taux 10 nyungc nyei zeqc naanh, liuz aeqv, duqv njaaux taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic fih hnangv nyei orqc, bun mbuo gunv bungx dingc hnyouv, gunv zunv hnyouv orqc, gunv jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Mv dungx la'ngopv fai mv dungx oix biaux orqc, mv dungx simv, mv dungx guangc Tin-Hungh nyei gong orqc. Liuz mbuo gunv bungx hnyouv kaux Tin-Hungh nyei qaqv, maaih hnoi mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh fih hnangv nyei, hnangv naaiv nor zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, yiem Mose maengc 10 nyungc nziex mbuo nyei maengc aengx haih duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic hnangv Mose nor orqc. Gauh kaeqv, gauh kaeqv ni buatc deix haaix nyungc fai oix tipv deix haaix nyungc? Laengz zingh oc laah, laengz zingh wuov Caan Fin Fin-Saeng duqv dorh 10 diuh, 10 nyungc zeqc naanc daaih gorngv. Ndau wuov yie mangc buatc, yie mangc ndau wuov maaih buonv sou ninh gorngv taux I^yipv Deic-Bung naaic ndau wuov miuc fai, ninh mbuo sienx zienh, sienx miuc, sienx deix zoux naaiv camv daaih benx ndau wuov yietc norm guoqv, ninh mbuo sienx taux deix jauv. Ninh naaiv Tin-Hungh cingx daaih ndau wuov zoux deix 10 nyungc ndau wuov zeqc naanc nyei jauv se weic Tin-Hungh biux mengh gorngv Tin-Hungh maaih qaqv henv. Weic zuqc ndau wuov ninh mbuo I^yipv mienh, I^yipv ndau wuov ninh mbuo maaih mienh, mbuo mienh waac hingv benx ndau wuov พวกอาคม deix janx wuov orqc, zoux faatv nyei mienh camv. I^yipv nyei janx za'gengh zoux camv, ninh mbuo za'gengh zoux deix jauv, ninh mbuo deic-bung nyei mienh za'gengh sienx deix jauv camv haic. Nor Tin-Hungh se daaih zoux deix 10 nyungc, 10 nyungc zeqc naanc naaiv ndau wuov I^yipv janx mv haih zoux, zoux faatv janx mv haih zoux. Biux mengh gorngv ndau wuov Tin-Hungh za'gengh gauh hlo jiex, gauh henv jiex I^yipv nyei deic-bung. Se daaih zoux gau ninh mbuo za'gengh haiz suei, za'gengh bungx cuotv mi'aqv. Naaiv mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh fai I^saa^laa^en Tin-Hungh naaic za'gengh se ziangh jienv nangh dauh Tin-Hungh, za'gengh gunv nzengc nyungc-nyungc orqc. Mv deix 10 nyungc, ndau wuov zeqc naanc 10 nyungc ga'naaiv naaiv, Tin-Hungh gunv nzengc. Ninh mbuo nyei fungx faatv mienh mv haih gunv, haih zoux, ninh mbuo deic-bung mv maaih qaqv haih gunv duqv deix jauv cuotv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo gengh gunv duqv, ninh mbuo mv haih zoux, mv haih heuc dangh, mv haih heuc dangh haih heuc mingh, Tin-Hungh haih zoux duqv. Weic zuqc Tin-Hungh gunv nzengc, benx Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nangh nyei. Yaac naaiv se bun biux mengh gorngv ndau wuov Mose nyei, ndau wuov sienx wuov dauh Ziouv, I^saa^laa^en mbuo sienx wuov dauh Ziouv, ganh wuov dauh Ziouv se dongh dauh aqv, dongh hlo jiex. Bun I^yipv za'gengh duqv buangh taux mv deix jauv nor, ninh mbuo za'gengh buatc beiz fuc haic. Liuz naaiv mv daan I^yipv buangh hnangv oc, ndau wuov maaih ziex norm guoqv yiem ga'nyiec mienh, ga'nyiec naaiv deic-bung za'gengh hiuv duqv, liuz naaiv za'gengh gamh nziex I^saa^laa^en nyei mienh yaac gamh nziex Tin-Hungh hnangv naaiv nor. Laengz zingh ndau wuov Caan Fin Fin-Saeng lorqc, duqv gorngv duqv mengh nyei, duqv muonc nyei, 10 nyungc duqv gorngv nzengc. Se laengz zingh mbuo buatc mbuo Ziouv za'gengh hlo haic, henv haic orqc, za'gengh henv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laanh maaih mbuo hnangv oc, yie mv haih tipv hiuv lorqc, ndau wuov fin-saeng gorngv nzengc. Hnangv nor mienh muoz mbuo duqv juangc jienv oc mangc taux yiem naaiv 10 nyungc zeqc naanc oc, yiem naaiv I^yipv Deic-Bung oc, mbuo buatc taux gorngv gunv Faalo ninh gorngv ninh maaih hatc maaz jiex, ninh zoux hlo jiex, ninh maaih hatc maaz jiex yiem naaic I^yipv Deic-Bung, mv baac setv mueiz ninh oix zuqc nyiemc suei, nyiemc suei weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh zungv haih zoux duqv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Nor mbuo gunv bungx hnyouv oc, mbuo gunv kaux sienx wuonv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Orqc, hnangv naaic nor Tin-Hungh oix dorh jienv mbuo nyei maengc yietc hnoi jiex hnoi fih hnangv nyei orqc. Tin-Hungh ganh oix ken jienv mbuo nyei maengc. Laengz jeiv mbuo bungx hnyouv orqc, mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv nzunc baav mbuo haiz, mbuo ganh bangc mbuo ganh nyei, mienh muoz, mbuo ganh bangc mbuo ganh nyei qaqv nor mbuo mv haih zoux mv duqv lorqc. Mose gorngv ninh ganh bangc ninh qaqv ninh haih zoux mv duqv. Ninh ganh gorngv, o, ninh mv haih gorngv waac orqc, ninh gengh gorngv waac mv mbiaangc nyei mienh, ninh mv haih zoux. Mv baac Tin-Hungh se gorngv mbuo kangv bun Tin-Hungh longc orqc, Tin-Hungh haih longc mbuo nyei maengc orqc, hnangv longc Mose nyei maengc nor orqc. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh mbuo orqc, ih hnoi mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, yiem jiez gorn taux setv mueiz dongh mbuo duqv juangc jienv mangc taux orqc, yiem naaiv ih muonz nyei Ging-Sou waac 10 nyungc zeqc naanc orqc, yiem I^yipv Deic-Bung. Hnangv naaiv nor liuz, mbuo aengx maaih maanc oc, maaih maanc aengx dih norm leiz-baaix mbuo aengx mangc aengx borqv jienv mingh orqc, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor setv mueiz ninh mbuo hnangv haaix nor biaux cuotv orqc, fai Faalo, mv nzunc Faalo nyiemc suei, Faalo laengz aqv, laengz bun I^yipv Mienh, laengz bun tov zuiz, laengz bun I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung aqv. Liuz mbuo aengx maaih maanc mangc jienv mingh mangc gaax maaih haaix nyungc jauv-louc cuotv daaih liuz maaih yietc kang yietc kang nyei sic. Hnangv nor dih norm leiz-baaix orqc, yaac fuqv fin-saeng oix mbenc daaih oix taan aengx borqv jienv orqc, yiem naaiv douc Ging-Sou aengx borqv jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor setv mueiz orqc, bun yaac fuqv fin-saeng aac, dorh mbuo orqc daux gaux laengz zingh Tin-Hungh weic ih muonz nyei Ging-Sou yaac tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo nyei maengc orqc. Laaix ndau wuov, maaih dauh baav yiem naaiv ndau wuov fiev daaih heuc deix daux gaux oc laaix. Mbuo buatc ndau wuov yaac fuqv fin-saeng buatc fai? Laaix buatc fai? Yie buatc maaih buo dauh oc, buo dauh ndau wuov, buo dauh ndau wuov heuc ndau wuov, hnangv dauh ndau wuov heuc Fuqv Linh, Fuqv Linh Stacy Sai Jaax wuov. Ninh gorngv daux gaux weic ninh nyei die nyei m'normh ndung nor, m'normh muangx maiv haiz, m'normh mun, m'normh mun haic nor. Ndau wuov Fuqv Linh ninh yiem mv dauh nor, Stacy Sai Jaax naaiv, ninh yiem Meiv Guoqv mienh muoz dorc oc. Yiem Naaiv fin-saeng daaih hiuv duqv ninh die, ninh gorngv ninh die m'normh mun nor. Aengx caux dauh wuov Laaix Ziemx Feix oc, Ziemx Feix daux gaux weic ninh nyei fun, haiz gorngv longx deix nor, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mv baac se zeiz longx, gaengh longx haaix nor se daux gaux weic ninh nyei fun heuc ndau wuov Wuonh Fuqv, Wuonh Fuqv. Yaac caux ndau wuov aengx maaih dauh heuc Loz Catv oc, Loz Catv ninh fiev daaih ninh gorngv daux gaux weic gong nyei jauv nor, gong nyei jauv, zoux gong nyei jauv laaix, lorz gong zoux nyei jauv. Haaix dauh gorngv Loz Catv gorngv ninh nyei haaix nyungc norm ติดเตียง nor. Loz Catv mv ติดเตียง. Mv jangx mangc, mv buatc, mv buatc. Ninh gorngv taux, ninh gorngv taux gong nyei jauv lorqc, gorngv taux gong zoux gong liuz nor lorz duqv nyaanh la'haaix jauv. Deix daaih nor mv buatc. O, caux mv dauh Meix Lai, ninh gorngv la'fiev daaih, ninh gorngv, yie laengz zingh fin-saeng mbuo, gorngv yie laengz zingh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih daux gaux weic yie mbuo oc, sienx fim nyei jauv oc. Mv dauh Meix Lai oc, Meix Lai hnangv daaih mbuo yiem Janx-Zei mienh mbuo daux gaux weic taux mbuo sienx fim nyei jauv. Sienx fim mau, mau haic nor oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv oc, Tin-Hungh tipv qaqv bun meih mbuo maaih sienx fim orqc. Ganh hiuv duqv sienx fim mau nyei mienh nor longx aqv lorqc. Se gorngv gauh dauh baav hiuv duqv sienx fim mau fai sienx fim ngaengc deix naaiv gauh kouv deix. Nor jiex naaiv ziouc bun yie fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux orqc. Orqc, Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo ih hnoi duqv hoqc taux ndau wuov Tin-Hungh haaix nor bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung zoux ndau wuov Faalo Hungh nyei nouh. Yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, dongh nduov duqv bungx yie mbuo cuotv Saadaan nyei buoz-ndiev daaih buoqc zaangc yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv ndau wuov ziangh ken nyei ziouv, maaih hatc maaz ziouv, duqv hinc mbuoqc horngh nyei sic bun wuov win-wangv haih duqv buatc taux Tin-Hungh hlo jiex henv jiex bun wangv duqv suei liuz, ndau wuov bun yie mbuo duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo yaac bungx hnyouv yie mbuo nyei Ziouv. Ih zanc Ziouv yaac caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv yaac maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz haih longc yie mbuo. Ziouv yaac haih ndau wuov tengx yie mbuo hingh jiex dongh hoic yie mbuo wuov dauh se Saadaan nyei guaiv mienv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo hoqc liuz bun yie mbuo maaih sienx fim, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mv dauh Ziouv, ziangh ken nyei Ziouv naaiv, mbuo yietc liuz maiv goiv yienc. Zinh ndaangc, ih zanc taux yietc liuz caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv nyei naamh nyouz ziouc goux yie mbuo, tengx yie mbuo haih hingh jiex, mv bun haaix nyungc haih daaih hoic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, zanc yie mbuo juangc jienv daux gaux weic mienh muoz dongh wuov juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei mienh muoz dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Daux gaux weic naaiv ziepc bueiv Yunh Ziou dongh ninh normh mv mbienc weic butv haa fai benx haaix nyungc mv douc hnoi. Zaangc Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx zorc ninh, bun ninh aengx haih longx, aengx haih muangx duqv haiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv bun lingc ninh oc, bun ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv gorngv Tin-Hungh dau yie mbuo daux gaux waac ih ndorm tengx ninh haih duqv longx daaih, kuh yiem daaih. Zaangc Ziouv aac, laengz zingh Ziouv tengx jienv naaiv ndau wuov dauh feix nyei fun haih duqv Tin-Hungh zorc ninh longx deix. Zaangc Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh tengx ninh bun ninh haih duqv ndutv norm baengc. Yie mbuo laengz gaux weic Loz Qaqv dongh wuov ninh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh gong nyei jauv. Zaangc Ziouv aac, tov Ziouv zorng-mbenc bun ninh longx jiex, yaac tengx ninh dongh qiemx zuqc nyei, dongh wuov ninh nyei mienh muoz dongh mv longx wuov, yaac tov Tin-Hungh tengx zorc longx fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo kaux Ziouv nyei en, yaac tov Ziouv tengx dauh muoc dongh wuov qiemx zuqc Ziouv bun ninh maaih sienx fim henv faaux, dongh wuov maaih qaqv. Zaangc Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun Ging-Sou nyei waac hnoi-hnoi bun ninh zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, yaac hnoi-hnoi caux ninh dongh yiem, bun ninh bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh, yaac bun dongh wuov maaih sienx fim henv faaux. Zaangc Ziouv aac, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnoi-hnoi oc. Yie mbuo laengz zingh juangc jienv naaiv daux gaux laengz zingh Ziouv, duqv hoqc nyei Ging-Sou yaac bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, yaac bun mbuo fingx yie mbuo nyei sienx fim daaih, aengx bun mbuo maaih qaqv sienx Ziouv, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo dau ziex Ziouv zoux jienv daux gaux tengx Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh wuov ziepc fim fin-saeng oc, buatc fin-saeng ih hnoi mbenc Ging-Sou daaih longx haic aqv. Mv daan mbenc zeiv hnangv, aengx mbenc jienv bun wuov poiv, yaac aengx mingh nyanc nduov wuov dorng jaa nyei hnaangx, yaac daaih mv baengh orn nyanc hnaangx, nyanc orv maiv lorqc. Buatc fin-saeng zoux zinh nyungc zinh nyungc ih hnoi, se laengz zingh fin-saeng. Mbenc jienv, mbenc jienv njang hnoi aengx gitv maaih doix gitv huon yiem naaiv. Njang norm hietc norm ziangh hoc zoux leiz-baaix. Buatc fin-saeng gengh nyauv ziex nyungc ziex nyungc mv baac da'gorngv jienv ziangh hoc daaih mbenc Ging-Sou cuotv ninh naaiv dienx taaih bun mbuo yietc zungv muangx oc. Laengz zingh, laengz zingh oc, za'gengh laengz zingh fin-saeng haic. Yaac laengz zingh nor yaac fuqv fin-saeng oc, caux guv liemh fin-saeng yaac tengx jienv tipv. Laengz zingh laaih, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv nor baengh orn nyei oc. Hnangv nor mbuo dingh nzengc mbuo naaiv laaih, hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Baengh orn nyei oc, bye bye oc.